Ayaw ko pala. Ayaw ko sali dyan, ah. Parang bata. Game! Game, bro! Wala ka dapat. Christian! Wala! Tusok! Ito ulit? No good! Uy, sorry. Maganda tayo doon. Malakas yung alon. Miguel. Mainit. In-hit din si Miguel. Sagutan! All three. Ganda talaksak sa ano. Andre. Basang-basa. Sarang ginagid mo lang, basang-basa. Oh my gosh. Ano na naisip ko? Oding Fernando 3! Ano na naisip ko? Kaya si Wampanya mo yung pinasahan. Uy! Wala si Christian! Uy! Christian Lacaba. With the San Pedro step. Ay, 6-3 na pala. Ganda paasa yan! Naku po, lakas ng Miguel! Remember me! Wala ko masiguro. Kaya. Papunta dito na naman si Marlon! Tapos na yan ah! In-hit din to eh. Lati kami magod. Pagod ka na dapat eh. Call over! 5-9! 15 seconds! Ha? Akala? Ano na, Christian? Ano ko po? Andre. Lagi tulala si Andre. Ano ba iniisip mo? Ha? Bounce na rin kami. Ay, okay. Sige. Mahaba pa tayo, bro. Hanggang alas 10 pa tayo. Thank you. Next week ulit. Ingat, next time ulit. Bahala kayo. May pizza dito mamaya. Charot. May sasakay niya naman sa salita. Ayan ang score. 7-9 na pala. Sino yung nakascore? Si Carl? Marlon Leonardo 3! In-hit 2! Sorry, mga hindi ko kilala yung mga pangalan ng iba. Andre? No good. Good ball! Good. 3. Wala. Niluwa. Oh, sabat na rin. Hanggang alis-tis pa nga, Fred. Ayaw nyo, ha? Sige. Ano na, Christian?
Carl Avila. Wala. Teardrop sana ni Carl. Wala. Ano? Tuloy mo yung sinasabi mo, Andre. Tuloy mo. Tuloy mo yung sinasabi mo. Sabihin mo sa amin diretso. Yeah! Harap-harapan. Whee! All 12. Tabla na. All 12. Last 3 minutes. Three minutes in the first half. Kuya Odi. Kuya Tito Odi. Give to Andre. Give to Miguel. Give to Christian. Give back to Kuya Odi. Sulab jump pa. Wala. Steal by Miguel. Naku po. Steal by Carl. Grabe talaga yun. Pinasaan. Oh yeah! Umang na. Ay, sorry, di ko nakunan yung ganong sequence. Andre, wala, Why? Ang ganun, Eurostep. Ito na Eurostep, Kuya Odi with his own Eurostep. Kuya Odi, wala. Gab. Yeah. Last 2 minutes. 18 to 12. Last 2 minutes. Sakit na ng puwet ko, Pers? Sakit na ng puwet ko? Sakit sa puwet nito. Marlon. Wala. Good ball, good ball, good ball. 18 to 12. Hindi, ano na, 20. 20 na, 20 na. Aha, 14. Nakascore ba sa kabila? Ayan, 20-14. Sige, sabi niya. Ay, ano ba yan, Marlon? Nauna yung tira bago yung salo eh. Steal by Christian Kuya Odi. Ayan na, Tito Odi. Naku po, nabasa. Basang-basa din. Andre. Tito Odi. Tito Odi pull up jumper. Yes. Nothing but a net. 16. Oops. More than. 22 to 16. Andre. Wala. Marlon Leonardo. Fade away na Marlon Leonardo. Side fade away. Side fade away. Good. All the way from Muntinlupa. 20 seconds. 20 seconds left. Good, saba, pag next up, ikaw. Bakit? Pupuligasin na ako eh. Napapagod din mo. Okay, hati tayo. Malahati tayo. Last shot na yun eh. Last shot. 24 to 18. Hey! Change. Okay ka dito. Ako na. Wala natin. Pupuligasin na ako. Nararamdaman ko na. Top out siya eh. Alon, ikaw muna sa akin. Alit ako sa harap. Christian. 4-3. Wala. Miguel. Hinihingal pa ako. 5. Charge. Gab. Nice D. Yeah, thank you. Bro. Last game na to na. Hindi pa. Thank you. Salamat. Lunch. Sino ang score? Hindi nakita ng answer. Ayan na. Andre for 3. Wala. Rebound number 5. Pass to Mix. Tinira. Wala pa rin. Rebound by Christian. To Marlon. Titira na yan. Siyempre. Wala pa rin po.
Rebound by Kuya Odi. Kuya Odi. Yes, sir. Dalawan na lang po. Pati 22 pa naman. 22 times 6. Daladag ako. Drive mo na yan, Lon. Andre, to Kuya Odi. 4-3. Wala. Mix. Pagod na po sila. 6 minutes pa, mga kapatid. Ayan na. Christian. Tumira na 3. Wala. Rebound by Marlon. Offensive rebound. Odi. Wala pa. Christian. Yes, sir. Score 26-24. Dalawa na lang po kalamangan ng kabilang team. Rebound by Miguel. Pass to Marlon. Uy, Lon. Ano yun, Lon? Kitang-kita. Napintig na yung bintigo. Kailan ka ba naman ang sunod dito? Pinalay tayo ngayon. Napintig na yung bintigo. Pasok. Stress. Marlon Salazar. Iba talaga. Lon, yung pizza mamaya ha. Umakasa pa rin kami. Pap. Magpapapizza daw si Marlon Salazar. Wala. Rebound by number 5. Number 5. Pass to Mix. Tamira. Yes, sir. Ayan. Kuya Odi. Pass to Marlon. Lon, baka wala pa yan. Score 28-31. Lamang pa rin po sila Card. Number 5. Pass 2. Wala. Number 5 ulit. Uy, steal by Christian. Christian. Nagmamadali. Akin to. Foul. Diyan parang wala. Wala naman yata dyan. Kuya Odi. Ayan. Tumira. Carl. Uy, ang lakas. Sayang. Good. Good ball. Andre. Tumarlo Salazar. Tumira. Wala. Short. Number 5. Pagod na po sila. Nararamdaman ko. Wala pa rin. Isa pa daw yan. Kuya Odi ulit. Si Kuya Odi lang parang hindi na mapagod eh. Good ball. Mix. Job. Down for 2. 3 ba? Toto lang to boys. Score 28-33. Wala. Oh, Lon. Parang binalibol lang. Parang binalibol mo na. Uy, iba talaga si Carl. Good ball. Good ball. Andre, pinali pa yun. Gap for 2 points. 2 points. Score 35-30. Andre, susubok muli sa 3. Wala. Rebound by Marlon. Pass to Kuya Odi. Sa 3. Kitang-kita. Uy. Turnover. Dalawa na lang. Andre muli. Susubok muli sa 3. Wala. Rebound by Marlon. Wala pa rin po. Sayang Lon, pang-ulsa na yun. Good ball. Number 5. Uy! Ang pambansang reverse. Wala. Foul. Last 2 minutes. Last 2 minutes.
Wala pa rin po. Pagod na si Carl. Marlon. Uy! Pang-all nga. Ayos na na. Gab for 3. Wala. Rebound. Uy! Nakuha ni Miguel. Miguel, pass to Andre. Andre. Pass to Kuya Odi. Kuya Odi, kitang-kita ulit. Sayang oh. Diretso. All na, 35! All 35 ah. Gab. Ayan. Uy, running shot. Running teardrop. Odi. To Andre. Andre. Lamang na po. Sila Kuya Odi, 38-37. Gab, tumira. Wala. Rebound by. O kanina, bahala kayo dyan. Basta taga-score lang kami, tsaka ano. Kanina ba na, bahala kayo. Mga parisip ko. Gab. Ayan na. Tinira. Wala. Uy! Oh. 8 seconds. 7. Uy! Sayang. Kadalawa. Nice. Oh, rematch! Isa pa! Rematch! Isa pa. Kaya ba? Kaya pa, may oras Load pa! na yung balog. May oras pa! Rematch! Ayun na! Rematch! 7:30 pa lang!